Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Twb tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los hais sab sij huam tso peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog lawm thiab yom. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm los yog kuj lauj tau caij tau nyoog los tham ib zaj sab sij huam tsim kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog thiab. Kuv zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias ua cuav vauv txog thaum kawg tau niam yau yom. Kuv kuj vam thiab cia siab tias ib tsoom me phooj ywg nej kuj yuav los nrog kuv mloog thaum pib mus rau thaum xaus seb kuv ho yuav muab tham mus zoo li cas yom. Nyob rau lub sij hawm thaum ub, muaj ib khub kwv tij kwv npawg, tus npawg hlob lub npe hu li Kaim no, tus npawg yau ces tseem muab tis lub npe hu li Tsab no. Kaim ces yog tus muam yug, Tsab ces yog tus nus yug, nkawd ces yog ib khub kwv tij kwv npawg, yog npawg ko taw txheeb txheeb kawg kiag li. Tsab thiab Kaim nkawd kuj ua ke puag thaum me me los rau thaum nkawd hnub nyoog muaj 18 lub xyoo nkawd txawj ua hluas nraug ntawd los nkawd yeej tsis tau sib ntaus sib nrig li. Nkawd yeej yog ib khub kwv tij kwv npawg sib raug zoo heev. Tso rau thaum loj ntawd ces Kaim kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug ntxiag, caj so nciav, los hniav dawb paug xwb, lub cev mas cob xub ntxiag. Kaim ces yog ib tug neeg kheev tham muaj peev xwm loj. Ho Tsab los Tsab kuj yog ib tug neeg cev cob xub ntxiag tab sis Tsab yog ib tug neeg txaj muag heev, tsis muaj peev xwm, ho neeg lus kuj tsawg. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces npawg Kaim txawm tig li tuaj yaum npawg Tsab hais tias, Npawg Tsab, yog koj tsis ua dab tsi lawm no, hnub no wb sib yaum wb mus tham hluas nkauj pem lawv lub zos Siv Lav pem. Kuv hnov kuv txiv los hais rau kuv hais tias pem lub zos Siv Lav pem muaj ib co hluas nkauj zoo nkauj kawg thiab ntxim hlub kawg no, koj puas xyeej hauj lwm? Yog xyeej lawm no, wb sib ua luag mus tham hluas nkauj pem ib hmo wb mam los. Ces lub sij hawm no ces npawg Tsab thiab npawg Kaim nkawd thiaj li tau sib yaum mus tham hluas nkauj rau pem lub zos Siv Lav. Tag ntawm Kaim thiab Tsab lawv zos ntawd mus rau pem zos Siv Lav pem tsuas yog mus li ib xuab moos xwb kuj mus txog lawm. Lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau pem ces kuj tav lub caij Hmoob los teb zawm zaws los. Ces nkawd txawm cia li mus so rau tim ib yim Hmoob nyob rau tim ntug zos. Yim ntawd kuj yog ib yim poj ntsuam. Tus txiv tau tuag lawm tshuav tus niam thiab ob tug me nyuam tub nyob rau lub tsev tim ntug zos, ces nkawd txawm cia li mus so rau tid. Ces lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau tim tus niam tais poj ntsuam tid lub tsev, ces Kaim txawm cia li nug tus niam tais poj ntsuam no hais tias, Niam tais, hauv nej lub zos no puas muaj hluas nkauj? Hmo no wb tuaj ntawm nej zos no xav tuaj tham hluas nkauj ntawm no, es koj nyob ntawm no koj puas paub puas muaj hluas nkauj, puas muaj cov zoo tham? Ces tus niam tais poj ntsuam ntawd txawm cia li teb rau Kaim hais tias, Me tub, ntawm peb zos no kuj muaj kawg hais txog hluas nkauj. Muaj lawv ib tug ntxhais nyob rau tim plawv zos tid lub npe hu Tsab Mis no, yog xeem Hmoob Vaj. Nws kuj yog ib tug ntxhais nkuag thiab zoo nkauj zoo ua nyab kawg os me tub. Es neb ne, neb tuaj no neb ib tug yog xeem dab tsi, ib tug yog xeem dab tsi? Ces npawg Kaim txawm cia li teb rau tus niam tais poj ntsuam ntawd hais tias, Niam tais, kuv yog xeem Hmoob Thoj, ho kuv tus npawg Tsab ntawd nws yog xeem Hmoob Lis. Wb yog kwv tij kwv npawg, es wb thiaj li sib yaum tuaj. Lub sij hawm no ces Kaim txawm rov qab hais rau tus niam tais poj ntsuam hais tias, Niam tais, muaj ib tug ntawd xwb los tseem tshuav pem tej thiab na? Ces tus niam tais poj ntsuam ntawd txawm cia li teb rau Kaim hais tias, Me tub, tshuav lawv ib tug ntxhais Hmoob Xyooj nyob pem hauv zos pem, kuj yog ib tug ntxhais loj siab nkuag thiab tus pem siab kuj ntev kawg. Neb kuj mus tham seb neb puas yuav nyiam thiab nws ho puas yuav nyiam neb. Ces Kais txawm cia li teb rau tus niam tais poj ntsuam ntawd hais tias, ua li niam tais, ib pliag wb mam li mus seb puas tau tham. Ces tus niam tais poj ntsuam ntawd txawm cia li ua hmo tsuag tsuag rau Kais thiab Tsab nkawd noj. Ces Kais thiab Tsab nkawd noj hmo tag ces nkawd thiaj li tau ua ke mus tham hluas nkauj. Ces Kais thiaj li coj Tsab mus ncaj qha mus tham tus hluas nkauj lub npe hu li Tsab Mim yog xeem Hmoob Vaj rau tim plawv zos. Ces lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau ntawm Tsab Mim lawv tsev ntawd ces phaum dis Tsab Mim kwv tau ib thoob dej los nram kwj ha los, ces nkawd txawm cia li mus ntsib rau ntawd. Kais ces Kais yog ib tug neeg muaj muaj plhu thiab xyuam tau plhu heev, ces Kais txawm cia li noog kiag tias, nyob zoo os tus muam, thov txim noog koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces Tsab Mim kuj cia li teb rau Kais tias, kuv lub npe hu li Tsab Mim no, kuv yog xeem Hmoob Vaj. Ces Kais txawm tias, los, yog li ntawd no koj puas kam tuaj nrog wb nyob hais lus ib pliag? Yog Kais txawm hais li no rau Tsab Mim, ces Tsab Mim txawm cia li teb Kais thiab Tsab nkawd tias, yog neb nrog kuv nyob no, neb nyob ntawm ko tos es cia kuv kwv kuv thoob dej no mus cia tso, kuv mam li tawm tuaj nrog neb nyob. Ces Tsab Mim txawm cia li kwv Tsab Mim thoob dej mus cia tag, ces Tsab Mim txawm cia li mus txhuam hniav. Tsab Mim txhuam hniav tag ces Tsab Mim thiaj li tawm tuaj nrog Kais thiab Tsab nkawd nyob rau nraum zoov. Ntawm Tsab Mim lawv qhov rooj ntawd ces lawv kuj ua ib lub niag txaj nyob rau ntawd, ces lawv txawm tig tuaj zaum rau ntawd sib tham. Lawv sib sib tham ib me pliag ces Kais txawm cia li noog Tsab Mim hais tias, Tsab Mim, wb tuaj noog ib tug niam tais poj ntsuam nyob rau tim ntug zos tiag tias lawv muaj ib tug ntxhais Hmoob Xyooj nyob rau pem hauv zos pem no, nws lub npe hu li cas, thiab lawv lub tsev yog lub twg, es wb ob leeg ces cia kuv tus npawg Tsab nrog koj nyob rau koj qhia tus ntxhais pem es kuv mus tham pem es kuv mus nrog tus ntxhais pem nyob. Ces Tsab Mim txawm cia li hais rau Kais tias, Kais, koj mus pem los tus ntxhais pem nws lub npe hu li Maiv Xyooj no, nws nyob lub tsev kawg nkaus pem hauv zos. Koj mus ces tsuas yog muaj ib lub tsev kawg nkaus pem hauv zos pem xwb, tab sis lawv muaj ob peb tus aub kuj hav heev, tsam ib ntsis koj ntshai aub tsam aub ho tom koj xwb. Hais li no rau Kais ces Kais txawm cia li hais Tsab Mim tias, Tsab Mim, ces kuv mus dua pem lawm es koj nrog kuv tus npawg Tsab nyob ntawm no, ib ntsis kuv los es wb mam li mus. Ces Tsab Mim txawm cia li teb rau Kais tias, Ua li ntawd, koj mus pem los koj kuj sim mus rau kuv mam li nrog nws nyob. Ces Kais txawm cia li mus dua pem lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces Kais txawm tso npawg Tsab nrog Tsab Mim nyob. Ces npawg Tsab thiab Tsab Mim nkawd nyob ces npawg Tsab los niag tsis hais lus li, lus tsawg tsawg. Ces Tsab Mim hais li cas rau npawg Tsab los npawg Tsab tsuas yog teb li ntawd xwb. Yog Tsab Mim tsis tham lus rau Tsab ces Tsab yeej tsis tham lus rau Tsab Mim li. Ces Tsab Mim thiab Tsab nkawd cia li nyob li ntawd twb txog li 10 moos ntawd. Ces Tsab Mim txawm cia li hais rau Tsab hais tias, Tus tij laug, yog koj nrog kuv nyob koj tsis hais lus ces twb lig lig lawm ces koj mus tsev, es lwm hmo koj rov qab tuaj no wb mam li nyob dua. Ces Tsab tsuas yog teb Tsab Mim tias, Ua li ntawd, koj tsaug tsaug zog ces koj mus pw, kuv mus lawm. Ces Tsab Mim txawm cia li dua hauv tsev, ho npawg Tsab cia li tawm los lawm. Ces sij hawm ntawd ces Kais los txog rau pem Maiv Xyooj lawm. Ces Kais txawm cia li los tsa tsa Maiv Xyooj, ces Maiv Xyooj kuj yog teb Kais. Ces Maiv Xyooj kuj tawm plaws qhib kiag qhov rooj tuaj. Ces lub sij hawm ntawd los kuj yog lub sij hawm qaim qaim hli thiab. Ces Maiv Xyooj txawm cia li tawm plaws tuaj txog rau ntawm taw rooj tso kiag teeb saib. Maiv Xyooj saib kiag Kais no ua li cas Kais tib tug loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, luag ntxhi ces kav liam tom txi nko xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces Maiv Xyooj lub siab yeej xav twj ywm hais tias, Ob, zoo nraug tag npaum no. Ces Maiv Xyooj txawm cia li tias, Tuaj los tus nus? Ces Kais txawm cia li teb tias, Tuaj los mas. Ces Me Xyooj thiaj li nug tias, Koj tuaj no koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces Kais txawm cia li teb rau Me Xyooj hais tias, Kuv yog xeem Hmoob Thoj, kuv lub npe hu li Kais no. Ces Me Xyooj txawm cia li teb tias, Zoo siab tau paub koj. Ces Kais thiab Me Xyooj nkawd nyob nyob txog 12 moos, ces Me Xyooj los kuj nyiag nyiam Kais lawm. Me Xyooj cov hluas nraug dhau tas los los yeej tsis muaj ib tug zoo nraug li Kais li. Ces Me Xyooj cia li nyiam Kais lawm lauj. Ces Kais txawm cia li hais Me Xyooj tias, Me Xyooj, wb twb nyob lig lig lawm, koj niam koj txiv lawv tsaug zog tas lawm, es koj puas kam no kuv mus nrog koj pw yom? Ces Me Xyooj tias, Seb koj puas ntshai kuv niam kuv txiv xwb, yog koj tsis ntshai no los mus pw los kuj mus tiag tiag. Ces Kais muaj muaj plhus ces Kais hais tias, Tsis ntshai li lauj, puas xeeb tham nej lawm yeej tsis ntshai nej niam nej txiv li. Ces Kais txawm cia li txiav txim siab mus nrog Me Xyooj pw hauv Me Xyooj lawv tsev hauv Me Xyooj lub txaj lawm. Ces Kais thiab Me Xyooj nkawd txawm cia li mus pw lawm. Ua li cas nkawd mus pw ib pliag cas Kais txawm cia li hnov khau nrov nrov los, ces txawm cia li los qhib ib tug lam laj kab nrov dawg no, ces txawm cia li chaw nplho los rau nraum phab ntsa ntawm Me Xyooj lub txaj sab nraud. Ces Kais yeej paub tias npawg Tsab los nyob rau nraud lawm. Sij hawm thaum npawg Tsab los rau nraud los npawg Tsab kuj tsis hais lus tsis hu Kais li. Ces Kais yeej tsis paub thiab Kais yeej ua tug tsis hnov, Kais tau nrog hluas nkauj pw lawm ces Kais yeej tsis quav ntsej npawg Tsab lawm thiab. Ces npawg Tsab los zaum rau nraum zoov ntawd ces lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm muaj muaj yoov nyob rau pem roob ces yoov qaib coob coob tom tom npawg Tsab li. Ces npawg Tsab cia li los zaum rau nraum Me Xyooj lawv zaj thuv yeem sab nraud, ces kuj yog muaj ib lub tog nyob rau nraud. Ces npawg Tsab cia li los zaum lawv lub tog ntawd ib rau ntawm tus ncej thuv yeem. Ces npawg Tsab los nyob rau nraud ces yoov muab npawg Tsab tom tom cuag tsi, ces npawg Tsab txawm cia li khawb kig kig kaug kaug rau nraud. Ces npawg Tsab saib yoov tom npawg Tsab heev dhau lawm ces npawg Tsab thiaj li mus dam kiag Me Xyooj lawv tsob txiv tsab thoj ntawm lawv qab tsib taug tau peb rev nplooj. Ces npawg Tsab cia li coj peb rev nplooj coj los nplawm yoov kig kig kaug kaug rau nraum zoov. Ces npawg Tsab tab nplawm yoov li ntawd tag li ces ua rau Me Xyooj lawv muaj ob peb tug aub nws pheej tom tas li. Ces Me Xyooj cov aub nws pheej tom tom li ntawd ces thiaj li ua rau Me Xyooj niam hnov hais tias cas aub yuav tom ua luaj li, tsuas hnov nplawm tsis tsis tsuag tsuag nraum zoov tuaj xwb. Ces Me Xyooj niam thiaj li tau tsa Me Xyooj txiv tias, Thaub, cas hmo no aub yuav tom ua luaj, ua li cas cas yuav nplawm kig kig kuag kuag nraum zoov tuaj xwb, sim sawv mus xauj seb yog leej twg. Ces Me Xyooj txiv txawm cia li sawv tsees muab loo teeb tsom. Ces Me Xyooj txiv thiaj li sawv mus qhib kiag lub qhov rooj tag tawm plaws mus tsom kiag teeb no cas Tsab cia li los zaum ntawm lawv lub tog pheeb kiag rau ntawm lawv tus ncej thuv yeem ces tsuas yog muab taub hau pheeb rau ntawd, tib tug qaij hau dev ncaws dab ntub rau ntawd, tab sis ob sab tes mas muab ob rev nplooj lawv nplawm yoov tav tog tog xwb. Ces Me Xyooj txiv thiaj li mus hais tias, Me tub, ua cas ntuj teb tag hmo no koj ho los zaum ntawm no, cas koj tsis mus pw es koj nyob qhov twg tuaj? Ces Tsab mas hnov ces Tsab thiaj li teb Me Xyooj txiv tias, Tus yawg laus, twb yog kuv tuaj tham hluas nkauj es kuv tsis tau luag mus tsev lawm, es kuv thiaj li pom nej zaj thuv yeem no muaj ib lub tog es kuv thiaj li los zaum ntawm no es kom kaj ntug tso kuv yuav mus tsev. Kuv lub npe hu li Tsab no, kuv nyob rau tim lub zos Hav Ntoo tuaj. Ces Me Xyooj txiv txawm cia li hais tias, Yog koj los zaum rau nram ko yoov tom tom ces koj tsis tau luag mus tsev lawm ces koj tseem los rau hauv tsev no es kuv kho chaw koj pw, es kaj ntug koj mam li mus tsev. Ces npawg Tsab los txaj txaj muag li, npawg Tsab yeej paub hais tias npawg Kaim nyob rau hauv ces npawg Tsab txawm thiaj li teb Maiv Xyooj txiv tias, Yog los kuv nyob nraum no xwb, es kuv lam nyob nraum no ib pliag xwb ces kuv yuav rov qab mus tsev. Es koj tsaug zog ces koj mus pw, es ib pliag yog tias kuv tsis mus tsev no los kuv mam li los pw. Ces Maiv Xyooj txiv txawm tias, Ua li ntawd kuv muab qhov rooj kom rau, ib pliag yog koj tsis mus tsev thiab yoov tom tom koj, koj tsis tau luag no ces koj txawm cia li qhib qhov rooj es koj los pw koj hauv tsev no. Ces Tsab txawm cia li teb tias, Aws, ua li ntawd. Ces Maiv Xyooj txiv txawm cia li rov qab mus pw lawm, ces tshuav npawg Tsab nyob rau nraud. Ces yoov tom tom, npawg Tsab tsuas tsis, npawg Tsab tsis pom qab ua li cas li. Ces npawg Tsab thiaj li txiav txim siab tias tsa npawg Kaim los tsa ib ntsis Maiv Xyooj txiv hnov thiab. Ces npawg Tsab thiaj li txiav txim siab mus qhib qhov rooj, thawb kiag qhov rooj mus rau hauv tsev. Npawg Tsab txawm cia li mus zaum kiag rau ntawm npawg Kaim thiab Maiv Xyooj nkawd taw txaj. Npawg Kaim ces nrog Maiv Xyooj pw ces npawg Kaim tsaug tsaug zog li. Ces ob niag txawm cia li mus pw rau ntawd. Ces npawg Tsab mus zaum ntawd ces npawg Tsab tig pheeb rau tim phab ntsa ces ib ntsis npawg Kaim cia li xyab taws mus raug rau npawg Tsab ces npawg Kaim thiaj li tsim qhov ntawd los. Ces npawg Kaim thiaj li tsom teeb saib no cas npawg Tsab ho yuav los zaum tib pob rau ntawm npawg Kaim ko taw ntawd. Ces npawg Kaim thiaj li hais rau npawg Tsab hais tias, Npawg Tsab, cas koj los thaum twg cas koj tsis tsa kuv li? Cas koj los zaum rau ntawm ko tus dab tsi? Es leej twg ho qhib koj qhov rooj koj los rau ntawm ko? Ces npawg Tsab thiab npawg Kaim nkawd sib tham sib ntxhi li ntawd. Tom Maiv Xyooj lub txaj tuaj, ces Maiv Xyooj txiv thiaj li hnov. Ces Maiv Xyooj txiv thiaj li tau tsa Maiv Xyooj niam hais tias, Niam thaub, koj tsis sawv mus xyuas tom koj tus ntxhais lub txaj ua cas yuav ntxhi chi chi chaw tod, ntshe koj tus ntxhais coj hluas nraug los pw hauv txaj cas? Ces lub sij hawm no ces Maiv Xyooj niam thiaj li tawm plaws mus txog rau tom Maiv Xyooj lub txaj, qhib kiag rooj txaj tsom kiag teeb no ua cas npawg Tsab thiab npawg Kaim nkawd nrog Maiv Xyooj nyob tod tiag. Tab sis lub sij hawm ntawd ces npawg Kaim cia li sawv nrog npawg Tsab zaum lawm xwb, tshuav Maiv Xyooj pw. Ces Maiv Xyooj niam txawm cia li cem hais tias, Ob tug me tub, neb nyob qhov twg tuaj? Ua cas neb cia li los nrog kuv tus ntxhais nyob hauv txaj no ua tus dab tsi? Neb kav tsij khiav mus tsev, yog neb tsis khiav mus tsev ces kuv tsa yawg thaub sawv los muab neb phob tab sis no ntag hos. Ces npawg Tsab ces npawg Tsab los khau, npawg Tsab yeej tseem rau rawv lub teeb tuav rawv. Ces Maiv Xyooj niam hais li no ces Maiv Xyooj niam txawm cia li sawv tsees lawm. Ces npawg Tsab saib zoj tsam Maiv Xyooj txiv sawv los ces npawg Tsab txawm cia li xuas kiag lawv qab tawm plaws luaj nraum zoov lawm. Tshuav npawg Kaim nyob tod Maiv Xyooj lub txaj. Ces npawg Kaim mloog no, cas Maiv Xyooj niam txawm cia li los tsa tsa Maiv Xyooj txiv tias muaj ob tug niag Hmoob nrog Maiv nyob tod, koj ua txiv koj sim mus hais seb. Ces lub sij hawm ntawd ces Maiv Xyooj niam hais li no tag rau Maiv Xyooj txiv ces Maiv Xyooj txiv txawm cia li tias, Es koj twb mus hais li Hmoob tsis mus los? Hmoob paub mus li, kuv mus hais Hmoob tsis ntshai li, koj mus hais seb Hmoob puas ntshai, Hmoob puas mus xwb. Ces Maiv Xyooj txiv txawm tias, Ob tug me Hmoob no cas yuav tawv ua luaj li tiag, kuv sim sawv mus xyuas soj yog leej twg. Ces Maiv Xyooj txiv txawm cia li sawv hauv txaj los mus yam li tsis tsom teeb. Lub sij hawm ntawd ces kuj qais hli ces hauv tsev los kuj yuav pom me ntsis me ntsis. Ces npawg Kaim hnov li no ces npawg Kaim txawm cia li xuas dub tom txaj los mus, ob sab tes ces tuav rawv ob sab khau. Ho Maiv Xyooj txiv los cia li sawv xuas dub hauv txaj los xwb. Ces npawg Kaim txawm cia li xuas dub tom Maiv Xyooj txaj los mus ces npawg Kaim txawm xa nrawm nroos los mus phoom Maiv Xyooj txiv txog tib lawm, Maiv Xyooj txiv vau nrov poog rau ntawm tag. Ces npawg Kaim cia li tib sab tib ntiag qhov rooj qhib plho mus Kaim cia li tawm plaws rau nraum zoov. Ces thaum npawg Kaim thiab npawg Tsab nkawd tawm txog rau nraum zoov ntawm lawv lub chaw khub npua ces tsuas hnov Maiv Xyooj txiv cem loj loj hauv tsev tuaj hais tias ob tug me Hmoob no niam saib tsis taus li, muab nws phoom vau sab tag npaum li no, nws kwv phom rau nws yuav caum tua kom tau xwb li ntag. Ces npawg Kaim thiab npawg Tsab nkawd txawm cia li sib tham tias, Kaim txawm hais rau Tsab hais tias, Npawg Tsab, wb ua qhov tsij rau siab ntso xwb, tsam yeej Maiv Xyooj txiv raws tau wb ces Maiv Xyooj txiv xuas phom xa ces wb ris suab. Hmo no ces wb qhov tsij xa maub mus tsev xwb. Ces npawg Kaim thiab npawg Tsab nkawd cia li maub thaum lub sij hawm 3 moos ib tag hmo ntawd los mus tsev lawm. Ces kuv zaj sab sij huam ntu ib kuv muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Sawv daws sib cog mloog rau ntu ob los yav tom ntej seb kuv yuav muab tham zoo li cas. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob zoo.